cómo fue evolucionando todo, ¿sabes? Cómo fue creciendo todo, cómo se vieron que en la necesidad de construir otras maneras de abastecer de agua y cómo este camino ahora es muy turístico, ¿sabes? Porque antes era solamente para temas de minería, de ganado, ¿sabes? De recolección de agua y ahora es un lugar al que puedes venir a relajarte, a pasarla bien, a incluso venir con tu familia o simplemente si tú quieres estar un día tranquilo, despejarte un poco de la realidad, ¿sabes? De todo el bullicio que hay en la sociedad. Puedes venir aquí a simplemente tranquilizarte y pensar. Y eso es lo padre, ¿sabes? Eso es lo bonito de este